Alo kızım, uyandın mı? Әйе, олатай, мәктәпкә итеп барам. Йокың туйды мы һуң? Әйе, һеҙҙе төшөмдә күрҙем. Апай менән Ҡырбаба әүләнегеҙ. Һуңынан һин бер өрҙөң дә Ҡырбаба һөйләшә башланы. Бигерәк ҡыҙыҡ төш күргәнһең. Һауа торышы нисек? Һыуҡа өйрәнелгәс, бында эҫе. Былай һәйбәт шикелле. Һеҙҙе һағындыра. Без дә һине һағынабыҙ, ҡыҙым. Ярай. Бөгөн һин яңы мәктәптә уҡый башлайһың. Уңыштар һиңә, ҡыҙым. Рәхмәт, олатай. Ҡыҙым, беләм, һиңә ауыр. Әммә түҙгәнгә түш. Ярай. Миңә малҡайҙарҙы ҡарап кергәрәк. Ә һин уҡы. Ярҙамға, мохтаждарға ҡулыңды һуҙ. Тик үҙеңде һаҡла. Һәм төп эшеңде онотма. Ярай, олатай. Хуш, ҡыҙым. Мин һиңә үҙем шылтыратып торормон. Һау булып тор. Һин кем? Яңы уҡыусы Әсминкең бармы? бар. Себер яғынан теке ҡыҙ уҡырға килеп тигәнләр шул. Атайың көрәк менән аҡса көрәйҙер. Әсәйең алтында күмелеп ултыралыр. Бәлки һинең дә водителең барҙыр. Юҡсы, трамвай менән килдем. Ә беҙҙең ҡала трамвайҙар юҡ. Шулайҙыр эшкә, уҡыуға. Теке машиналарҙа ғына йөрөйгөҙҙөр. Юҡсы, былай егәбеҙ. Болан? Ҡалай шаян ҡыҙ икәнһең. Ярай, бар. Дәресеңә һуңлама. Эй, әйсемең, нисек әле? Ишетмәне. Сәләм. Сәләм, мин Зөлхизә, староста. Ә һин бағайым беҙҙең яңы классташтыр. Әйе. Уҡыу йылы уртаһында баланы яңы мәктәпкә бирәләр үҙе бәләкәс кенә. Сәпсек кеүек. Уфышыларҙы. Күҙең һәйбәт күрәме? Әйе. Ату артҡы партаға ултыр. Алда урындар буш түгел. Ярай. Ултырығыҙ. Беҙҙә яңы уҡыусы. Һаумы, Сулпан? Сулпан, әйҙә үҙеңде классташтарың менән таныштыр әле. Мин Сулпан, дәрестәргә Ҡарсулпан. Уңайлыраҡ булһын өсөн Сулпан тиһәгеҙ ҙә була. Фамилиям Буранбаева. Ҡарсулпан Буранбаева. Тапҡандар исем Ҡарсулпан. Етмәһә, Буранбаева. Йәмәғәт тауыш. Сулпан, мин Гөлназ Рафаиловна, һинең класс етәксе. Класс сәғәтендә матурлап танышырбыҙ, йәме? Ә хәҙергә дәресте башлайбыҙ. Зөлхизә, журналды бирәле. Беҙ ашаныҡ бит инде. Беҙ китап ҡарашабыҙ. 3-нсе дәрестән һуң һәм дәрес әҙерләү алдан. Һин дәрес әҙерләргә ҡалаһыңмы? Ҡалам. Гөлнәзирә, алдыңа ҡарап йөрө. Был Гөлнәзирә ғашиҡ булған. Матур ғына, моғайын уға ла ғашиҡ булғандарҙыр. Йәл уның Ромео һауылдан. Йәйге һәнгер бәйгеһендә танышҡандар. Хатта үбешеп ҡарағандар. Булһасы, яратып үбешкәс, һәйбәт бит. Ужас. Ҡыҙҙар, мин алдан ҡарағыҙ әле. Шул тиклем асыҡтыңмы ни? Асыҡманым да ул, тик ныҡ ашығам.
Абына без асыктык. Зөхүзә, кәрәк инде, без ташыкмайбыз. Рәхмәт, кара әле, мине белмәйем дә ул. Ул минең яңа классташ. Исеме Сулпан. Ә мин Мәрьям, 7нче анан. Сәрия апай әсән яраткан бутка бармы? Бар, кына. Халык. Әсә инде хәлдәре нисек? Дауаханала инде. Барыһы ла яхшы булыр, Мәрьям. Эргәһенә күмәс куйым, ашарһығыҙ. Рәхмәт. Ә үҙең ашамайһыңмы ни? Юк, художка аңлайым. Я, ярай, йүгер. Зөлхизә, нишләп бөгөн һинең классың түгел ашаманы? Һеҙҙән һуң һәр ваҡыт артыҡ порциялар ҡала. Илдар иртән бар ине, 3нче дәрестән һуң юк булды. Оҙон тәнәфестә гел юғала ул. Уҡытыусыңа әйтергә кәрәк. Ә был теге Себерҙән килгән яңы ҡыҙыҡаймы? Мин Сулпан, иртәнге күмәс бик тәмле булды. Сәйеп, бөгөн ҡамыр уңмағайны. Был һиңә тот. Сәйә һавалығыҙ, йәме? Икмәк өҫтәлдәрҙә бар. Сәрия апай һәйбәт ҡатын. Ашап туймаһаң, добавка бирәм. Сәрия апай, иртәнге порция мәтлешкә ашында бер юлы бирегеҙ әле. Килеп еткән аҡ күбеккә батып. Ҡара әле ҡасҡалаҡ. Һин ваҡытында ашарға йөрөмәгәнгә мин ғәйепле түгел. Иртәнге порцияңды түктек, әле лә һуңлап киләһең. Сәрия апай, ашат инде. Уф, ашатмай ҡайҙа ғына барайым инде. Бар, ҡулдарымды юҡ. Хәҙер. Ҡара әле, Зәйнетдин, һин нишләп йөрөйһөң ул? Смысле нишләп? Аяҡтарым булғас йөрөйөм инде. Шутник. Оҙон тәнәфестә ҡайҙа булдың? Ҡайын башында ҡаймаҡ яланым. Мин староста, мин белергә тейеш. Әгәр һинең менән берәй нимә булһа, минән һораясаҡтар. Уф, староста иптәш, ҡаңғыртма. Ҡаңғыртма имеш, Гөлназ Рафаиловнаға әйтергә кәрәк. Әйтмә инде. Ул белеп ҡалһа миңә. Атайыңа шылтыратып мәктәпкә саҡыртһалар белерһең әле. Зөлхизә, әйтмә инде. Мин әйтмәҫмен дә ул, тик минән башҡа һинең тағын классташтарың бар, уларҙың әйтеүе мөмкин. Эй һин, новенькая. Сулпан мин. Бәхет ҡарһылыу бул. Әгәр ауыҙынан артыҡ сыҡһа, Тыныслан, мин барыһын да беләм. Һин аҡса эшләр өсөн хатта мәктәпкә йөрөмәҫ инең. Көнө буйы иғландар йәбештереп йөрөр инең. тим бит. Иғлан йәбештереп кенә аҡса эшләп булмай. Ҡаланы ура, телефонға аҡса етмәйәсәк, яңы эш тап. Һин ҡайҙан вис белеп тораһың? Нимә, экстрасенсмы әллә? Әйе, һинең яңы телефоның 16,999 һум тора. Шулай, уныһын ҡайҙан беләһең? Сумкаңды ябып йөрө, бизнесмен. Егеттер, манекендарды алып разминканы башлайық. Тастамалыңды қысқарақ тұт. Афарин. Эй, мен неме? Еуш сепреп көбі. Ислам, бүтінлей формаңды йол тауыштырамыз. Захид ағай, әлі жоқ. Өз түптерін қарай өткен, ауырайым әлі. Бауырыңды район өтегіне барып көрәтірге керек. Уға бауырын түгі йөрәген көрәтіререк. Тук-тук, тук-тук. Тіліңді тей, мойыңды егіттер. Ислам, неме ол? Бір немәлі. Қайтырға мүмкін ме? Бар. Қайтқас мұң саяғып төш. Мускулдарың қатмағын. Иртәе келме. Иртән ақылда келме. Дүшәмбе күн күтә мені. Неме тексей отырағы? Беган құрашыға. Гөлнәзирә, һаман ҡайтманыңмы? Ләйсән апай, мен генә ҡалып торам әле, йәме? Тик утты һүндереп, асҡысты ваҡытлы ҡалдырып китерһең, йәме? Ярай. Сулпан Буранбаева. Кем әле ул? Яңы ҡыҙыҡай бит әле. Ярар, дуҫ булайыҡ. Алло, Һаумы, ҡыҙым. сәләм олатай. Көнөң нисек үтте? Яңы мәктәп оҡшанымы? Әйе, классташар буйға бәләкәй булыуына аптыраны. Буйың бәләкәй булһа ла, күңелең зур һинең. Олатай, гел шулай тиһең дә. Шулай булғас, әйтәм инде, нимәләр эшләргә уйлайһың? Иге эште эшләп ҡуйырға инде. Ҡыҙым, был мәктәпте без һиңә юҡҡа ғына һайламаныҡ. Аңлап торам. Төп эшеңде онотма. Был мәктәпкә ни өсөн күскәнеңде онотма.
Уңыштар һиңә, Карсулпан. Олатай, әһет ҡасан киләһегеҙ? Вакыты еткәс инде, кызым. Вакыты еткәс. Эштәреңде бишлегә эшлә. Уңыштар һиңә, кызым. Сәй, мин килдем. Кызым, ҡайҙа оҙаҡланың бөгөн? Яңы картинамды яҙып бөттөм, шуға оҙаҡланым. Былай ҙа 4-нсе. Ҡасан күремен икән? Улар теҙелешеп һинең ҡайтыуыңды көтә. Һаумы, Мәрйәм. Һаумағыҙ. Ласынова киске обходҡа әҙер булығыҙ. Мәрйәм, һин табип килгәс сығып торорһоң, диярең? Тыңлап торһам яраймы? Юҡ шул. Барыбер ул нимә әйткән, һин аңламаясаҡһың. Әсәйең һиңә һуңынан барыһын да һөйләр. Яратҡанды ҡалып килгәнен йылтырып киләмен. Ласынова, иртәнге анализдарығыҙ тағы да насар. Беҙ дауалағандың бер файдаһын да күрмәйем. Лучшевич, мин үҙемде яҡшыраҡ тоям кеүек. Уныһы һәйбәт. Төшөнкөлөккә бирелергә ярамай. Шулай да, әгәр дә анализдарығыҙ иртәгә лә яҡшырмаһа... Нисек бар, шулай әйтегеҙ. Һеҙҙең ауырыуығыҙҙың төп сәбәбен асыҡлап булмай. Онкологияға бирелгән анализдардың килеп етеүен көтөргә кәрәк. Бөйөрөгөҙ көндән-көн насарая, ҡанды таҙарта алмай. Айбулат Шамилович, мин ҡыҙымды яңғыҙым тәрбиәләйем. Минән башҡа уның бер кеме лә юҡ. Мин аҡса түләргә лә ризамын. Ҡулығыҙҙан килһә, исмаһам тағы бер... Уны уҡытып бөтөрөрлөк кенә. Бер 5 йыл ғына ғүмер бирегеҙ. Мин Аллаһы Тәғәлә түгел бит. Барыһы ла уның ҡулында. Минән торғандың былай да барыһын да эшләйем. Табип булараҡ, бындай һүҙҙәрҙе мин һеҙгә әйтергә лә тейеш түгелмендер. Һеҙҙең осраҡта бары тик мөғжизәгә генә ышанырға ҡала. Икенсе дәрескә өйгә шигеҙ яҙып алдығыҙмы? Еренә еткереп әҙерләнегеҙ, йәме? Гөлнәс Рафаиловна, Олимпиадаға әҙерлекте ҡасан башлайбыҙ? Мин киләһе аҙнала Мәскәүгә конференцияға китәм. Бер аҙна булмайым. Әлегә үҙ алда әҙерләнә тороғоҙ. Мин ҡайтҡас та бергәләп ултырырбыҙ. Килештекме? Ярай. Зөлфизә, килер. Ваҡытым юҡ. Зөлфизә, килинде, һиңә сәләм ҡалындырҙылар. Кем? Буласаҡ йондоҙ. Уф, Наилаға, мен журнал тапшырырға кәрәк. Тыңла, 2 генә минут. Демо-версия. Уф, ярай. Хәҙер табам да. Теге яңы ҡыҙыҡай бигерәк сәйер. Нимәһе сәйер? Исеме генә ҡыҙыҡ, Ҡарсулпан, фамилияһы ла Буранбаева. Нәскиндә лә ҡар бөртөгө. Башлығында ла ҡар бөртөгө. Наилағай, йырыңды таптыңмы? Эйе, бына тыңла. Риза, мин эҙләгәйнем. Ул минең яңы йырымды тыңлай. Һин йырсы мәллә? Буласаҡ йондоҙ мин. Атылып төшмә. Нимә тинең? Атылып төшмә. Әсе теле икәнең, әсе телле. Туң күңелле, боҙ йөрәкле һин. Матур сыҡҡан, эшләп бөтөргә генә кәрәк, Абылай Качаев. Ҙур рәхмәт һүҙҙәреңә. Нимә, ысын Шакирмы? Мә тыңлап ҡарайһың. Юҡ, тыңламаһын. Барыбер ул бер нәмә лә аңламай. Шул Сибир ҡыҙҙары текә һөйләшәләр инде ул. Нимә тип әйттең һин уға? Атылып төшмә, йондоҙмон ти бит. Ниңә ул әйтеп әйттең инде? Ул нескә күңелле генә бит. Нимә ул һинең дуҫың мәллә? Эй яҡлашҡан булаһың. Наилағай һәйбәт кеше. Ул бер ҡасан да эшенә һуңламай. Ихлас, алсаҡ, ярҙамсыл. Уны мәктәптә бөтәһе лә ярата. Тыңлашмаған малайҙарҙы уға гел ошаҡлайым. Ул миңә гел ярҙам итә. Тегеләрҙе тотоп һелкетә генә. Ярҙам итә инде. Һинең көсөң етмәгәс, уның көсө итәлер инде ул. Шунда түгел. Ул ныҡ ярҙамсыл. Уның йырҙары ла шәп, заманса. Бәйләнеш сайтында бар. Тик ул сәхнәгә сығырға ояла. Сәхнәгә сығыу ғына түгел, ул тормошта ла оялсан.
Шул тутлыгып һөйләшү аркаһында кәләште алмай калыр инде. Кешенең кайгыһында һинең ни эшең бар? Һин гаепле түгел бит. Уны шулай табигать яраткан. Олатаем әйтә, һине ничек табигать ярата, үзеңде шулай яратырга кирәк. Алло, Улым, һин кайда әле? мин мәктәптән кайтып киләм. Оҙаҡлап киттең. Уҡытыусың шылтыратты. Иртәгә мәктәпкә саҡырта. Нишләп икән? Мин бер ниндәй ҙә эш булманым шикелле. Иртәгә беләм инде. Ял көндәренә пландар ҡорма. Илдар, ишеттеңме? Өләсәйең бәйләгән әйберҙәрҙе һатырға сығабыҙ. Алло, әсәй. Әсәй, мин бер эш һөйләшкәйнем. Улым, Вот тайыҫҡан Зөлхизә. Әйтмәйем тип торҙо ла. Ышан ҡыҙҙарға. Зөлхизә! Һайыҫҡан һин, Зөлхизә. Минең оҙон тәнәфестәрҙә йөрөгәнемде тәки еткергәнһең Гөлназ Рафаиловнаға. O шаҡсы. Мин бер кемгә лә бер нимә лә әйтмәнем. Ҡара әле, староста. Һин нишләп миңә бәйләндең әле ул? Миңә берәй насарлыҡ эшләнемме әллә? Мин бер кемгә лә бер нимә лә әйтмәнем. Тимәк, һин бөтәһен дә һөйләп бөткәнһең. Сәпсек, о шаҡсы. Бәйләнмә кешегә. Әсәйем мәктәпкә барып ҡайтһа, атайым ҡайышман һыҙҙырыр инде. Ә мин барыбер оҙон тәнәфестәрҙә эшләйәсәкмен, дәрестән һуң да. Сөнки мин телефон алырға тейеш, текә телефон. Ә һеҙ һайыҫҡанмы сәпсек? Йөрөгөҙ әйҙә ошоҡлашып. Улдар, без бер кемгә лә бер нимә лә әйтмәнек, тыныслан. Беҙҙән башҡа классы 21 уҡыусы бар. Ә теләгең тырышҡа шуның өсөн әсәңә йондоҡтар һатырға ярҙам ит. Өләсәңә лә ярҙам булыр. Хуш, бизнесмен. Эй, Сулпан, ә һин йоно юҡ тураһында ҡайҙан беләһең ул? Ә һин инде йоно юҡтыраһында әйтәһең ул? Былай ғына шаяртҡайным. Ҡара әле, тиҙҙән яңы йыл. Һин Ҡыш бабайға ышанаһыңмы? Нисек инде ышанаһыңмы? Олатайым бит ул минең. Приколистка. Үҙең 6-нсы класта уҡыйһың, бала ғынаһың. Шуға ла буйың бәләкәйҙер инде. Шулайҙыр. Һин Ҡыш бабайҙан нимә һораның? Бер нимә лә үҙе килһә булған. Алло? Сәләм, Гөлнәзирә. Сәләм. Хәлдәр? Яҡшы. Әле генә музыка мәктәбенән сыҡтым. Һин нимә эшләйһең? Йөрөйөм шунда. Күптән шылтыратҡаның юҡ. Атайым интернетты һүндереп ҡуйҙы. Уҡымаған ҡалмас алай ти. Көрәште ташларға булдым. Йырға ла көрәшкә өлгөрөп булмай. Ҡыҙыҡ. Һәм һинең урынына булһам, йырға бармайынса көрәште һайлар инем. Ҡыҙҙарға көрәш килешмәй ул. Һинең урынында булһам тием. Гөлнәзирә, мин күптән әйтергә теләгәйнем. Нисек әйтергә лә белмәйем. Нимәкәй? Иҫләйһеңме? Яй көнө беҙ менән бергә излә булғайны. Ҡыҙҡа сәсле шундай. Беҙ күптән ни, бәйгеләрҙә лә күп йөргәйнек. Алло. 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 Алло, ишетмәйем. Әттәгәне. Был телефондан көсө бөткән инде. Айзилә тимәк. Ярар. Бәхетле бул. Ҡара, Гөлнәзирә тора. Әллә илаған инде. Юҡтыр. Илаған тием бит. Мин аны йәлләйем. Кеше әллә ҡайҙа йәшәгән кешегә ғашиҡ буламы инде? Һағынып хәле бөтәлер инде. Ер шарының теге яғында йәшәһәң дә, интернет бар, телефон бар, скайп аша ла һөйләшеп була. Скайп аша үбешеп булмай инде. Олатайым әйтә, мөхәббәт өсөн бер ниндәй ҙә аралар юҡ. Әйҙә, беҙгә сығырға ваҡыт. Әллә аҡсамды юғалтҡанмын инде. Юҡтыр. Төнлөк кеҫәлә яталыр. Ярай, үҙем түләрмен. Маскарадта һине ҡарһылыу итергә уйлайҙар. Ғәҙәттә был ролде мин уйнай торғайным. Нисек генә
Дайым Карһылыу булайым. Олатайым әйтә, Карһылыу булыр өчен кәҗәгәне 5 эшләргә кәрәк. Ә бына бездә иң матур кызды Карһылыу итәләр. Бер елы хатта шыпа 2-гә укыган Данияны Карһылыу иттеләр. Ул бахыр күлдәген үтекләмәгән, һүзләрен ятламаган, бөтә байрамды бозып тик йөрөнө. Яңа ел байрамын бозырга ярамай. Олатайым әйтә, вакытында килеп, вакытында хушлашырга кәрәк. Сәй беләңме, мен берәй китап укыйм? Юк, кызым. Янымда гына утырып тор. Мәктәптә яңа елга әзерләнә башланык. Карнавалга кем булып киенерһең икән? Әсәй, ҙур үткән бит инде. Кеше көлдөрөп киенеп йөрмәҫмен инде. Тиҙ генә үҫтең дә киттең шул, кызым. Әсәй, мин теге ваҡыт Айбулат Шамилович әйткәндәрен тыңлап торҙом. Нимә тип әйткәндәрен? Ней, һинең ауырың тураһында. Һиндә бит бер ниндәй дә алға китеш юҡ. Кызым, бар, алға китеш бар. Ана, яйлап кына ашай да башланым хатта. Әсәй, алдатма мине. Алдатмаймсы? Теге һөйләшеүҙән һуң Айбулат Шамилович мен тапҡыр кире сыҡты. Мәскәүҙәге теге дауаханаға ярҙам һорап хат яҙҙыҡ, ти ҡыҙым. Унда бик шәп бер профессор бар икән, беҙҙең яҡтың кешеһе. Яңы йылға ҡарай Өфөгә килергә тейеш, ти. Шунда һине күрһәтербеҙ, аяҡҡа баҫтырырбыҙ, ти. Алдатаһың һин мине, профессор имеш. Юҡсы, ул профессорҙың исемендә әйтте. Фамилияһы бик һирәк осрай торған. Әллә Зиннур Буранбаев тинеме шул? Буранбаев? Әсәй, моғайын ул беҙҙең яңы ҡыҙыҡайҙың берәй танышылыр. Уның да фамилияһы Буранбаева. Әллә инде. Һыуһап киттем, ҡыҙым. Һыуҡойоп бир ҙә. Бар, ҡайт инде һуң. Ә һин? Бөгөн минең яныма Зилә апайың менән кил. Әлдә ул бар, күҙ-ҡолаҡ булып торорға. Ишекте яптылар, әсетте күндермәгәндәр, вәт онсалар. Бер ҡарашыуҙан, ире күңелле матурам, турам тубыҡтарҙа һинең алдында, ләкин мин әҙермен башымды эйергә, хыялым янында бу. Наил, әллә һеҙ йырлайһығыҙмы? Ҡурҡыттығыҙ, йырламайым, мөңрәйем, шулай тиҙәр. Ялтмағыҙ әле, һеҙ нишләп шул тиклем һуңға ҡалдығыҙ? Мин бит Мәскәүгә конференцияға китеп барам. Шуға эшемде тамамлап, дәфтәрҙәремде тикшереп китәйем тигәйнем. Ярай, Тәүлиевна, сәләм әйтегеҙ. Әйтермен. Сәләм, Сулпан, һиңә бер йомош бар ине. Сәләм, ниндәй йомош? Әсәйем ауырығанын беләһең. Йомошом уға бәйле. Әсәйем әйтә, Мәскәүҙә шәп профессор бар тип. Уның фамилия Буранбаев. Һинеке кеүек, исеме Зиннур. Шул кеше һинең танышың түгел микән? Әгәр таныш булһа, уға беҙҙең хәлде аңлатып бирә алмаҫһың микән? Мин уны беләм. Һинең турала әйтермен. Әсәңдең ниндәй дауаханала ятҡанын яҙып ебәр. Ярҙамың өсөн рәхмәт. 22-нсе дауахана. Килеп сыҡһа, мин һиңә ҡышҡы пейзаж дигән картинамды бүләк итермен. Кызым, һаумы? Олатай, ниңә оҙаҡ шылтыратманың? Буран сығып, бәйләнеш булмай торҙо. Нисек йәшәп ятаһың? Һәйбәт, Олатай, беҙ ҡыҙғалды шикелле. Мин ысынлап та бында бик кәрәкле икәнемде тоям. Беләм, ҡыҙым, беләм. Тик Ҡарсулпан, онотма, 5 эште 5-легә эшләһәң генә, моратыңа ирешерһең. Беләм, мин бар эштәрҙе осона сығырмын. Тик Олатай, ярҙам кәрәк. Һинең төп ҡоралың ул мөғжизәгә, тылсымға ышаныуың. Уныһын беләм дә ул. Күңелеңдәге йылыңды, нурыңды юғалтма. Олатай, миңә президент сыршыһына 2 саҡырыу ҡағыҙы кәрәк. Ул эш һинең генә ҡулыңдан килә. Ярай. Кем ул 2 бәхетле кеше? Һуң әйтермен, йәме? Миңә әле кем килде? Хуш. Зөлхизә? Сулпан, пакетымды ҡыйында ҡалдырманымы ул? Ниндәй пакет? Йәшел генә, мин унда туфлийымды һалып бирҙем. Журналда унда. Журнал? Наил ағайҙың яңы йырын тыңлап торғанда, журналды пакетҡа һалып торғайным. Иҫләмәйем.
Туфлиім дә юк, журналым да юк. Автобуста калдырмадың микән? Иҫләмәйем. Бәлки автобуста түгел, мәктәптә калдырганһыңдыр. Иҫләмәйем. Тыныслан. Берәйен табырбыз, бәлки интернетка игълан язырга кәрәк. Юк, интернетка яҙырға ярамай. Мин журнал юғалтҡанды белеп ҡалһалар, Ә без журнал тараһында бер мәле яҙмаҙбыҙ. Журналың табылыр, ышанырға гына кәрәк. ярар, хуш. Улым, üşümәнеңме? Юк, өләсәйендең йөн ойоғында өшө теймени? Уйыҡтар алығып дебеттән, һары күйөнөнән ҡайны оҡшай мына. Миңә шәл кәрәк иде. Бына, шәлдәр, бына ҡарағыҙ. Бына ошо хыл матур да ул. Әлегә ҡылы сәнсә, ләкин бер йыуып китергәс сәнсмәй ул. Алығып, ташлама эшләйбеҙ, алығып. Хәҙер саҡ ҡына йөрөп киләйем дә. Уңыш килтерә торған көн түгел, ҡайттык. Әйберҙәрҙе Юк, йыйыҡ та. әсәй, зинһар, тағы торайыҡ саҡ ҡына. Өләсәйем әйтте, һатылған нәскәй биялейҙән 50 һум, ә шәлдән 100 һум үҙеңә алып ҡалырһың тине. Бизнесмен минең улым. Өшөнөм, әйҙә улым ҡайтайыҡ. Һин дә мыш-мыш киләһең, әйҙә. Әсәй, бар кафеға килеп йылынып сәйесеп ал. Шуңынан мин барымын. Ярай һуң. Мына ҡара, Илдар, мына ошо шәлде һораһалар, 1000 тоттор да ебәр. Тик ҡара, аҡсаһын һынап ал. Бала тип алдап китмәһендәр, яраймы? Әсәй, һуң мине кем алдаһын инде? Бар йылынып кил. Сәлам, һатыу барамы? Минән көлөргә килдеңме? Юҡсы, маскарка биҙәүестәр эҙләйем. Һатыу бармаймы ни? Юлында бул, йәме? Минең һатыуҙа һинең ни эшең бар? Бияләйҙәр бармы? Бар, ниндәй кәрәк? Һеҙҙең кейемегеҙгә ошо бейәләй килешер ине. Ҡайҙа ҡарайым әле? Йомшаҡ ҡына, өләсәй менән бергә бәйләнек. Иптәшегеҙгә лә бүләк ҡарағыҙ. Яңыға иң шәп бүләк йонойоҡ. Күберәк алһағыҙ, ташламалы эшләргә мөмкин. Үҙем бәйләнем тиһеңме? Әйе, үҙем бәйләнеп. Өләсәй менән. Матур килеп сыҡҡан. Ошо бияләйҙе һәм тағы 2 уйыҡ баш алам. 2 йонойоҡ һәм бейәләй. Рәхмәт. Рәхмәт үҙегеҙгә. Һау булығыҙ. Был ҡайһы аттың шәле? Иян соронан. Әбиәлдеке юҡмы? Әбйәлдә шәл бәләмәйҙәр бит. Уна ҡымыҙ тәмле. Әйенсораның шәле дан. Мына, тотоп ҡарағыҙ. Ниндәй йомшаҡ. Тотоп ҡараған өсөн аҡса алмайбыҙ бит. Ҡатынығыҙға бүләк эҙләйһегеҙме? Эйе, ҡыҙыма ла. Ҡыҙығыҙ һеҙҙеке һымаҡ йәшел күҙле булһа, ошо шәкелләшер ине. Ә ҡатынығыҙға аҡ шәл. Бына ошоно юҡ, бына ошоноһо матур бит. Алың. Ысынлап та бик йомшаҡ ҡына. Ҡыҙны күҙҙәре лә йәшел. Ошо һәм ошо шәлде алам. Тупан, һинең һатыу һәләттәрендә бар икәнен белһәм, кисә лә үҙемә алған булыр инем. Кешеләр менән һөйләшеп белер кәрәк. Йылы һүҙ янаҙағы. Мин бит бөгөн үк яңы телефон һатып ала алам. Улым, шәлдәр ҡайҙа? Һатып бөттөк Сулпан менән. Ниндәй Сулпан? Әсәй, таныш бул. Кем менән? Яңы ғына бында ине. Сулпан! О, Рамайға килгән. Ниңә һандыға сырлап туйҙың? Мин һеҙ менән күҙ көрөштөргә килмәнем. Заһид ағай, мине кире түңәрәккә алаһығыҙмы? Әллә инде? Мин күрәшет, йәшә алмайым. Әйер, моң. Уның Джульетта һәр йырламай, шуға үҙенең дә моңо бөткәндер. Телеңә һалышма, йәме. Ислам, мин һиңә ҙур өмөттәр бағалайым. 2 аҙнасында рәткә керә алһаң, Рәсәй кимәлендәге бәйгегә сығарам үҙеңде. Зайыт ағай, Без тоҡто тише. аңламаны. Шул. Көс бар, аҡыл юҡ. Ә көрәштә көс тә, аҡыл да кәрәк. Теҙелде! Бәләкәй генә булһаң да, ишеккә ямайһың түгелме сәпсек? Ә һинең аҡсаң кеҫәгә һыймай, тиҙҙән төшә башлар. Төшмәй, мин кисә яңы телефон һатып алдым. Афарин. Төкә генә. Ҡара әле сәпсек. Һин миңә батарҙа ныҡ ярҙам иттең. Рәхмәт һиңә. Һин булмаһаң, мин ул һыңар бейәлейҙе лә һата алмаҫ инем. Беҙ икебеҙ ҙә молодец. Молодец. Нимә һораһаң да,
Мин һиңә ярдәм итермен, Сулпан. Кем тинең? Сулпан? Құлағыма ишетелә тип торам. Сәпсеккә өйрәнгәнмен бит. Ярай инде, үпкәләмә. Һин ысын дуҫ икәнһең. Ә һин маҡсатыңа ирештең. Ундай егеттәрҙе мин хөрмәт итәм. Олам булмай тордым, һағынып киттем үтегеҙҙе. Нисек йөрөп ҡайттығыҙ Мәскәү яҡтарынан? Бик һәйбәт йөрөп ҡайттым, рәхмәт, ултырығыҙ. Мин булмағанда нисек торҙоғоҙ? Зөлхизә ҡайҙа? Староста бит ҡайҙа икән? Йәшел тоҡсан эҙләп хәле бөткәндер инде. Ниндәй тоҡсан? Гөлназ Рафаэловна Зөлхизә ауырый. Күптән ауырыймы? Ә нишеп миңә шылтыратманы икән? Бөгөн генә юҡ. Үткән аҙнала булды. Унан алдағы аҙнала ла булды. Үҙе булды, ә журналы булманы. Нисек инде? Зөлхизә һеҙ юҡта уҡытыусыларға журналды һеҙҙең шкафығыҙҙа бикләнеп ҡалған тип йөрөнө. Беҙ бөтә билдәләрҙе көндәлеккә ҡуйып барабыҙ аптырағас. Бер нәмә лә аңламайым. Сулпан, бәлки һин аңлатырһың? Гөлназ Рафаэльевна, Данияның килделе-киттеле хәбәре бөтмәҫ ул. Әйҙәгеҙ дәресте башлайыҡ. Ярар, дәрестән һуң барыһын да сыҡларбыҙ. Алло, Зөлхизә, хәлдәр нисек? Бер ҡайҙа ла юҡ. Әйттем бит, юғалғас та сығып эҙләйек тип. Ә һин иғлан яҙайыҡ, берәй йәйеп табырбыҙ тинең. Пакетым юҡ. 2 аҙна үткәндән һуң табып була тиме инде? Дания һинең турала уҡытыусыға еткерҙе. Илдарҙы ла һатҡандыр моғайын. Шул йыланың телен ҡыҫҡартырға. Зөлхизә, тыныслан, һин ауырыйһың тинем. Гөлназ Рафаэловна ышанды. Һин әле ҡайһы туҡталышта. Беҙ хәҙер һиңә барып етәсәкбеҙ. Телеүҙәктә? Түҙгәнгә төштө олатайым, ярай, хуш. Шул олатайыңды олатай да олатай. Ми, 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 ми. Ми, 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 ми. Ми, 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 ми. Йомшаҡ ҡына итеп алырға кәрәк ошо нотаны. Бөгөн тауышым ҡалтырай. Бөгөн генә түгел шул, бына инде нисәнсе аҙна һинең тауышың ҡалтырай. Гөлназира, күптән һинең менән һөйләшеп алырға теләгәйнем. Ләйсән апай, мин йырларға килдем. Гөлназира, мин һине 6 йәшеңдән беләм һәм нинди кәйефтә килеүеңде ишектән ингәс тә күреп торам. Интернетта ла статустарыңды күҙәтеп барам. Унда яҙылғандарҙың беренә лә ышанырға ярамай. Ҡайберҙәре былай ғына яҙылған. Ислам менән әрләштегеҙме әллә? Юҡсы. Теләһегемде алдат, тик мине түгел. Ниндәй генә хәл килеп сыҡмаһын, аңлашып һөйләшергә кәрәк. Ләйсән апай, ул Айзелә менән дуҫлашып йөрөй. Ниндәй Айзелә? Теге, иҫләйһегеҙме, конкурста эргәһенән китмәй ине. Кем әйтте һиңә? Үҙе шылтыратып әйтте. Бәлки яңылышаһыңдыр. Ҡара әле, Гөлназира. Беҙҙең мәктәпкә президент шыршыны саҡырыу ҡағыҙҙары бирҙеләр. Әлбиттә, иң өлгөлө уҡыусылар өсөн генә. Һәм беҙ педсоветта һөйләшеп, бер саҡырыу ҡағыҙын һиңә бирергә булдыҡ. Миңә? Һин быға лайыҡһың, сөнки һин 1 йыл эсендә генә 2 конкурста гран-присында лауреат булдың. Ләйсән апай, рәхмәт. Бына бит, 1 ай эсендә исмаһам бер ҙә йылмайҙың. Сулпан тиер! Өзүңүзү күренмәй, ҡайҙа булды ул? Ауырый. Туҡтале, ул теге йәшел 90 ҡаптымы ул? Юҡ. Һин ҡайҙан беләһең? Минең эш урыным шундай ул. Мин мында ултырһам да, донъяның теге яғында нимә булғанын әйтә алам. Наил ағай, ярҙам кәрәк. Мин һиңә дуҫмы? Һин юҡ. Ә менә Зөлхизә дуҫ. Аңлашылды. Зөлхизәгә ярҙам итең килһә, әйҙә минең менән. Әйҙә, тик нимә эшләргә? Үҙ көсөңә һәм тылсымға ышанырға. Была не была. Килерәк бул. Әсәй, мин килдем. Әсәй? Минең әсәйем ҡайҙа? Зилә апа, әсәйем ҡайҙа? Мариам, ул ҡайҙа? Зилә апа, әсәйем ҡайҙа? Тыныслан, Мариам, әсәйең реанимацияла. Иртән уға операция эшләнеләр. Операция? Нишләп миңә ул турала әйтмәнегеҙ? Һин мәктәптә инең. Әсәйең күп ҡан юғалтҡан. Бөйөр насар эшләгәс, ул ҡанды туҡтатып булмай. Операция эшләгән хирург, профессор, Мәскәү профессоры Зинур Буранҡаев бик күп кешеләрҙе аяҡҡа баҫтырған тиҙәр. Буранбаев? Һин ишетмәйһеңме әллә ул мине?
Зинур Буранкаев бүгін ертең көтмәгәндә отделениега килеп инде лә Айбулат Шамилович белән һөйләшеп операциягә ризалашты. Бәлки Буранбаевтыр? Уф, Марьям, Буранбаевны, иң мөһиме әсәеңә дава тапты. Иштәңме? Әсәең яшәячәк. Наиләгә телевизорга барырга кирәк. Туктале. Мин анда бармайым. Нишәп? Бер тапшыруда төшүп поятка калдым. Хәзер ул якка сәпсим дә йөрмәйм. Сулпан, без Зөлхизәгә ярдәмгә барабыз түгелме һуң? Мен бит телевидениегә төшерлек итеп киенмәгәнмен. Уф, шуларды. Безне берһелә тапшыруга сакырманы. Телевизор тукталышына барабыз. Унда безне Зөлхизә көтә. Ярай ту. Мин мәйтәм әле тапшыруга төшергә сакырдылар микән тим. Маңлайыма мылтык тирәһеләр дә. Кеше алдында сыгышы һамасакмы. Әйдә Наиләгә кидерәк. Наиләгә көтеп торалар, шалтыраталар. Kızım işteyinmi? Әйе, атай. Kızım, Beşiktaşlı iki kar börtüğü. Usma kondu bugün. Beşiktaşlı тегеңме? Исемме? İyi. Илдар менән Мәрьямдән кар бөртүктәре. Aferin kızım. Daha 3 güne kar börtüğü kaldı. Biz kilip itkenge dikilim. Bularla yok ülgürsün indi. Тырышырмын ул атай. Әле һөйләшә алмайым. Хуш. Мине нинди олатайыңа һөйләйһең ул? Бердән-бер изге күңелле олатайыма. Наиләгә без кузгалабызмы, юкмы? Һәзерчә улай оҙаҡ булдығыҙ. Һеҙҙе көтөп туңып бөттөм. Юлда тығын, сак килеп еттек. Кызлар, һеҙгә тынысланып теге вакыт бергә кайткан автобусты итләргә кирәк. Бәлки, языуҙарын иҫләйһегеҙҙер. Юк, хаҡы 20 һум, көрән ултырғыстар. Тағы ла. 258 маршрут ине. Тағы. Иҫләнем, водитель. Водитель ағай башҡортса яҙыулы толстовка кейгән ине. Теге мин башҡорт тигән толстовкамы? Эйе. Бына бит, моғайын, водительдәр арһында улай киенеп йөрөгәндәре күп түгелдер. Һорашыр кәрәк. Нимә? 257 һанлы автобусты табыр кәрәк. Ул әле рейста 20 минут элек ҡуҙғалған. Ҡайҙан биш белеп тораһың ул? Мин экстрасенс, оноттоңмо әллә? Ярай, әйҙә артынан барайыҡ. Автобустарҙың һанынан күҙ алмағыҙ. Тәлешегеҙ әйҙә. Туҡтағыҙ, китмәй тороғоҙ әле. Нимә булды? Һеҙ тоҡса күрмәнегеҙме? Ниндәй тоҡ? Тепрәктән тегелгән, йәшел генә. Эсендә бер пар туфли, бер пар носки бар. Эйе, шул. Бар. Бына тот, ошо. Рәхмәт. Ярай. Журнал? Журнал ҡайҙа? Ниндәй журнал? Класс журналы. Бер ниндәй дә журнал күрмәнем. Нисек инде? Ҡарайлы, ҡыҙыҡай. Или ултыр, или сыҡ. Бөттө баш. Журнал юҡ. Нисек инде юҡ? Ҡайҙа ҡарайым әле? Сынлап та юҡ икән. Бөттө. Оят тыный тора. Дания битемдән көлөп рәхәтләнер. Тәртип өсөн 2. Сарысыҡтан алалар. Бер хөрмәт, ихтирам булмай. Сеңләм әле. Бер журнал арҡаһында ғына тормошоң үҙгәреп китмәҫ әле. Туҡтағыҙ әле. Һеҙ ниндәй журнал тураһында һөйләйегеҙ? Класс журналын. Мин аны юғалттым. Ошонтоҡ эсендә тип өмөтләнгәйнем. Туҡта. Ул журнал минең өҫтәлемдә ята бит. Нимә? Бер нимә лә аңламайым. Нисек инде һинең өҫтәлеңдә? Тик ята. Күптән инде 2 аҙналап ул юғалмаһын өсөн өҫтәл тартмаһына һалдым. Нишләп иртәрәк әйтмәнең? Һуңһеҙ һораманығыҙ бит. Уны юғалғанығыҙҙы мин ҡайҙан беләйем? Автобус артынан эйәреп беҙ нимә эҙләгән тиһең? Бынау йәшел тоҡсайҙы туфли йәл бит. Нәски лә матур ғына. Шуға ла икеләнгәнмен икән. Нимә? Юҡ, бер нәмә лә.
Ислам, киләле. Һиңа карап торам да, Афарин дигән икәнмен. Федерация кимәлендә ярыш Екатеринбургта буласак. Өфелә түгелмени. Катнашчылар бөтә Россиядән булгас, зуррак калалар алгандар. Безгә аермаһы юк. Өфеләне, Екатеринбургтаны барыбер еңә. Өфегә был юлы барып булмайсың. Бәйгән да үтмәгәс, бензин әрәметеп йөрүдән файдаһы юк. Барырһың әле. Хәерле иртә, балалар. Зөлфизә, һаумы, журналды бирәлем. Һине кисә Сулпан авырый тейне. Бер көнсендә кеше сирләп үтәмени? Балап юкәсәйен истем. Карагай майынан инглиз эшләнем. Авыруды вакытында туктатып өлгөрдем. Бүген температурам юк. Афарин, журналды ничек укытучыларга бирмәне? Һез булмаганда кайһы берәүләр өйгә эшен эшләмәне. Укытучылар кыдып ике куймаһын дип журналды бирмәнем. Мына шундай акыллы булганың өчен һин староста Зөлфизә. Ярдәмсем минең, Афарин. Хәзер дәфтәрләрне астык, глобустарны алдык, дәресне башлайбыз. Достар, сиратта яңа ер таптым рубрикаһы. Әле ишетеләсәк йырды Наил Тимербаев атлы егет башкара. Уның турында хәбәрне безгә Сулпан исемле кыз язып yetkергән. Безнең мәктәптә Наил исемле шәп ага эшләй вакытлы. Ул иртә һайын безне каршы ала, озатып куя, тәү карашка усал агай. Асында бик йомшак күңелле. Заманса ярдар яза. Оның бер йырын һезгә ибәрәм дип язган Сулпан. Был кызга Афарин дип әйтергә кирәк, дуслар. Әйдәгез әле, Сулпан табып алган өр-яңгы йырды бергәләп тыңлаек. Кызым, тагы ике кар бөртеге яуды. Бистожила бармы? Әйе. Зөлхизә менән Наиләгә дә кар бөртекләре. Тик, кызым, дүртәү генә булды бит. Олатай, президент шыршыһына сакыру кагызлары үрегә оныттың әллә? Онытманымсы, Олатай тигәстә хәтерем бар әле минең. Ебәрдем. Берәүһе бар битте. Берәүһе һаман һавала эленеп тора. Без уйлаган кеше кулына эләкмәгән ахыры. Вакыт бар бит әле. Һез касан киләгез? Яңа елга килеп җитәбез инде. Һез килеп җиткәнче 5нче кар бөртеге лә явыр. Я мәхәт, унда кыш бабай. Бахар Илдар, яңа телефонга акса эшләп, мәйәһенә көз төшкән ахыры. Осы кыш бабай, ат егеп килгән. Исең кыш бабай? Олатайым. Быныһының да шөректәре бушаган. Кыш бабай! Айда йөгерәгез упсынкан мәллә. Сулпан Олатай килде. Олатайым мине. Кызым, Карсулпаным минең. Олатай, мин шул тиклем һагындым һине. Карсулпан, 5нче кар бөртеге яуманы бит. Нисек инде яуманы? Бына дүртәү генә. Димәк, мин каршылы була алмайм. Гөлнәзирә! Ислам? Гөлнәзирә көтеп тор. Кайдан чыгасың? Ислам миңа китергә кирәк. Мин һине һөйләшкә килмәй. Мин ашыгам. Гөлнәзирә, мин бит һине күрер өчен килдем. Мине күрерсең. Әншәп Айзиләңде лә алманың. Айзилә? Безнең иҗади дуслар. Гөлнәзирә, мин бит ошо зур калага килеп, һинең күрер өчен нимәләр генә эшләмәдем. Ошо президент шашына сакыру алан дип сак буйнымны бурманлар бит. Хасынмы? Ысын, федерация кимәлендә иңһәң Өфөгә барырһың тинеләр. Еңеп кайткас та, минем урынга икенче балны ибәрәбез дип мәш килделәр. Заһид агайга рәхмәт. Таки алып бирде сакыруды. Хандыгасы минем. Гөлнәзирә. Һез бында нимә эшләйсез ул? Һин бында нимә эшләйсең? Без яңа гына президент шыршында инек. Бер нимә дә аңламайм. Әллә адаштык инде. Юктыр ул. Карагыз, Сулпан.
Алатай таныш бул, бул минең дусларым. Ҡаршылпан һин ҡарһылыумы әллә? Сиңерткә ҙурлыҡ ҡына ҡарһылыу. Ысын ҡарһылыу. Тылсымлы ҡарһылау. Мөғжизәле ҡарһылыу. Бәхет, шатлык килтересе ҡарһылыу.